Good day, good day to all our wonderful followers. Ali la baadiŋmaa loŋ, Jila loŋ. Nte le muruta naŋ jaŋ kotenke niŋ ɲiŋ kibaari teriŋolu. Anyway, bii m be taa muŋ to le, wo le ɲiŋ ti ko, m be kibaaroo bondi la muŋ to le, wo le Alkamba Times. Alkamba Times wo le ye ɲiŋ kibaaroo fintindi saayiŋ tenteŋ, ka a yitandi ko Gambia fondinkee miŋ keta Kepsty, Gambian rising star artist o miŋ keta Kepsty, kunuŋ ko ŋa a la kuwolu diyaamu jaŋ ka a ye misikoo doolu bondi miŋ ye a loŋ ko a bee ke baamaa nendiroo le ti. I ko saayiŋ tenteŋ poliisoolu ye ate le arrest. Bari janniŋ ka duŋ ɲiŋ kibaaroolu kono, ka a yitandi ali la ko ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ, Jila loŋ. Wo le be jaŋ Gampolitics tooyaa la ka naa ka ɲiŋ kibaaroolu futandi ali la. M be daaniroo ke la moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ subscribe, ka a kata i subscribe, ka video share, ka i like. So ɲiŋ ka nte time o waste la ɲiŋ to. Kaatu ɲiŋ topic mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a je ke ntolu le moo foloolu ti miŋ faŋo ye a kuwo address. Ka baayi video ɲiŋ release within 4 hours. Kepsty, ŋa miŋ loŋ a la kuwo to wo le ɲiŋ ko, i ko fondinkee le miŋ ye a loŋ ko a bota Jarra Soma le. Bari a too baa faŋo miŋ ti, ŋa a miira Keebaa loŋ, Keebaa Momodou Jallow fo baa. A too mu wo le ti. But actually, story miŋ fintita saayiŋ tenteŋ, wo le m be a karaŋ na muŋ to le, wo le Alkamba Times. A ko, in Mansa Konko, the police have detained a rising artist known as Kepsty. A ko saayiŋ tenteŋ Mansa Konko police ye kibaaroolu soto le ko saayiŋ tenteŋ miŋ bota Mansa Konko. Ka a yitandi ko ɲiŋ artist o miŋ ye a loŋ i ka a fo miŋ ye Kepsty, ko saayiŋ tenteŋ i ye a detain, poliisoolu ye a arrest le, a be detain niŋ bulu. I ko his arrest follow widespread call for action after he created and released a music video featuring explicit content and offensive language. I ko a la arrest loo a sunta miŋ na wo le ɲiŋ ti ko ka baayi music video le bondi, whereby music o ɲiŋ kono a ka kumakaŋolu fo jee minnu ye a loŋ ko a niŋ n na aadoolu maŋ taa, a niŋ n na diinoolu maŋ taa. A ka kumakaŋolu fo jee minnu ye a loŋ ko jamaa tanoo loŋ, kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko nendiroolu loŋ, miŋ ye a loŋ ko a saŋarata baake. I ko the video quickly gained attention on social media, promoting his detention. Kepsty is currently in custody in Mansa Konko as the situation continue in development. Saayiŋ a be miŋ fo kaŋ, a ko kabiriŋ ɲiŋ video bondi rek social media diyaamoo naata siyaa, Gambia diŋolu ye kumandiroo ke, ko jamaa le be mararoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, fo ali maŋ ɲiŋ kumakaŋo moyi, bankoo be tiɲaa la, ali ɲiŋ fondinkee arrest, ali a arrest, ali a arrest. A ko kabiriŋ Gambia banku diŋolu ye wo kumoo kaŋ dii doroŋ, i ye i la wasiyolu dii puru mansakundaa si feeroo ke, i ye buloo laa ɲiŋ fondinkee kaŋ doroŋ. Wo tumoo loŋ kibaaroolu fintita saayiŋ ka a yitandi ko Mansa Konko poliisoolu de ye Kepsty ɲiŋ fondinkee ye a arrest le, ka baayi ɲiŋ videolu bondi, ka music ɲiŋo bondi miŋ ye a loŋ ko kumakaŋ jawoolu wolu le be a kono, ka loo ka nendiroo fo miŋ ye a loŋ ko a saŋarata baake. Ok. A la ɲiŋ release, ɲiŋ press release o koolaa, Gambia diŋolu moo jamaa le ye a kuwo jayi, ye Gambia poliisoolu jayi a kuwo la, i ko ɲiŋ ɲanta daŋ na le. Gambia diŋolu ka wuli ka a fo democracy le be keriŋ, ka noo ka nonsense yaa ke bankoo kaŋ, i ko i be music bondoo la ka baamaalu jiloŋ. I ka a miira moolu te mara loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Foloo foloo miŋ diyaamuta wo le Sisla Jamata, a ko very good, a ko kibaaroo ɲiŋ ye a kontaani baake. Wo bota jee Pa Modou Bojang. A ko foloo foloo, a ko i ye a miira a maŋ tara Kush baŋ, is he not in Kush? A ko a be ɲininkaaroo la. A ko our police has to do a lot of work. A ko n na poliisoolu ɲanta dookuu jamaa le ke la. A ko perhaps we should have introduced the moral police to curb the immoral attitude of the young generation. A ko ŋa a miira faŋ Gambia ɲanta a karamuta la le, Gambia ɲanta feeroo ke la le, ka moral poliisoolu londi, poliisoolu miŋ ye a loŋ ko i be tara la jee le puru ka kuluuroo le ke n na dandaŋo la, fondinkeelu la karoo la. A ko kaatu saayiŋ tenteŋ generation be ɲaama fondinkeelu be faŋ tiɲaa kaŋ baake bankoo kaŋ ne. A ko a niikuyaa warata baake. So, wo bota jee ŋa taa muŋ to, miŋ keta Benz ti, a ko this is what some people call freedom. It's very sad though, the moment citizens think they do whatever they like doing, nothing and nothing will come out of it. Benz ate ka meŋ fo, a ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a je le ko freedom, ko meŋ ɲiŋ democracy, miŋ diyaata i ye naa i ye a fo, walla miŋ diyaata i ye kumakaŋolu, sako artistoolu la karoo la, ka kumalu fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa, nendiroolu i ka wo le ke denkiloo ti. I ko i be taa wo le ɲaama free, moo te kuu noo la jee, democracy loŋ. A ko poliisoolu ɲanta daŋ ke la ɲiŋ kuwo la. You know? So, a ye wo le fo. So, moo doolu fanaŋ kumata, i ko de, i ko Kepsy fanaŋ doroŋ teŋ, moo doolu fanaŋ ko, i ko hani Fula Gangsta, saayiŋ tenteŋ a ka misikoo miŋ bondi, a ye miŋ bondi jiŋ waati, wo fanaŋ ɲanta arrest la le. Moolu ko a maŋ ɲaŋ na ke Kepsy doroŋ to, Kepsy boyita doroŋ kaŋ ne. I ko Kepsy doroŋ maŋ ɲaŋ na arrest. I ko Kepsy arrest ta ɲaamiŋ to, Fula Gangsta fanaŋ ɲanta arrest la wo le ɲaama. Kaatu Fula Gangsta fanaŋ ɲiŋ waati, a ye misikoolu miŋ bondi kabi a la foloo la, ka naa saayiŋ ɲiŋ kunuŋ ko, a be miŋ joloŋ kaŋ doroŋ, a bee mu ate ɲiŋ nendiri jawoo le ti. I ko wo to a maŋ feeyaa ka Kepsy doroŋ muta. Moo jamaalu fanaŋ ye kumandiroo ke ko Fula Gangsta ɲanta arrest la a niŋ a la star girl. Star Girl fanaŋ ye a fo le ko a ɲanta arrest la. I ko saayiŋ policeolu ɲanta ka tara ka monitoring ke, artist wo artist ye misikoo bondi ɲiŋ bankoo kaŋ doroŋ, i ɲanta le ye a monitor. Moolu maŋ ɲaŋ na sii la barifeeriŋo kaŋ, i ko i ka misikoo le laa, ka denkiloo laa, ka nentiri baalu ke jee, walla ka kuwolu ke jee miŋ ye a loŋ ko aniŋ ntolu la diinoolu maŋ taa, aniŋ n na aadoolu maŋ taa, aniŋ n na yaalu maŋ taa. A balafaa warata baake. Anyway, bari kibaaroo kuŋo miŋ ti ka a yitandi ali la, finally, ɲiŋ fondinkee miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Kersi, i ka a bata Jarra Soomaalu. Wo le ye ɲiŋ music video bondi ka nentiri jawoolu ke jee, i ko finally policeolu ye a arrest le miŋ keta Mansakonko police ti, ye a arrest daliiloolu miŋ kaŋ, wo le mu a la ɲiŋ misikoo ti. Yep. Ali ye a moyi le, wo loŋ fondinkee ɲiŋ ti, a la ɲiŋ misikoo miŋ ye a loŋ ko a ye a bondi, wo daliiloolu kaŋ ne i ye a arrest saayiŋ tenteŋ. Ka a yitandi ali la ko, once again, finally, Kebs de, ate mu moo le ti, ɲiŋ Kebs, a be policeolu bulu le, i ye a arrest le saayiŋ tenteŋ. A be policeolu bulu, Mansakonko police ye a detain for further investigation. Wo mu. N na ali baadiŋ Malam Jila loŋ, see you next time.